Kiambote kienu akitata kimama ndumba yomatoko mono mwanenu muno alekenu muno mpangenu ngizi didi akampasi voto mokena momundingeto ya kikongo momundingeto kikongo tomazolelanga umokenena kadea ikalanga ndinga yankaka zetu ndinga pakulu betu ndinga kikilu ya mfumu ya ndinga ya kikongo idina vungisi didi akampasivo tomokena momundingeto kikongo kanchi ntiti tomokena mwamu moko kieto kia unu ikulu bokelanga vo Luiza la Tomasonama mwamu kanale etu ya ndinga zetu momu YouTube pasivo twanata ndingeto okuntwala twanata kikilu ndingeto ya Thomas Savuka keifu kiko iwawu na kikilu idina vo Luiza la Tomasonama mwamu kimvuka kieto mpasivo twamokena ngampe ikintwadiyo yeno ovo moko unakia uzolele voto amokena kia kwa mpangi zetu za onto nibevovanga endinga kikongo mbokela mvane moko kiaku bosinkwiza mokena kiau yempangi zetu ovo longi mpe okaladi ya wentatu bosi tukala mokena yempangi zetu mpe bosimvane telefoni kwa mpangi zetu mpe babokelanga pasipo avana ngindu miao bavana ngampe omalongi eizozo ingindu nginazao pasipo twasadila momo kimvuka kieto vo mwamu kanali eto ya ndinga zetu mwamu YouTube ingeta ntondele kwa ino onto no lukundanda munzila ya vide kiaki ingeta ntondele kwa ingi wow tetugiantika wabo emoko kieto uno emoko ngizidikiao kwa kipapa toma mokena yao kiaoka kipapa kikilu mokena yeno idina vo papa okundanda mwamu vide kia kitumateko matu mpasi vo wawa kiansamu ngizidi wao ansamu ovo onto adiambo ngizidi wao mnalumbo kia unu kitadi divo kwa maya kalo mamana mekalanga vuntimambi munankento kwa maya kala mamana mekalanga koko ngase dinkondo dinava na moko mankewa kwa maya kala mamana kuza mokena yeno kwa maya kala mampile ya ina kikiluntoma mokena yeno akitata uzibulo matula wa onkento kena kofo bonto ngamba munanzo wako onkento kena ngambako woso mpele nkento wako ovo wansompa ovo vuanda kakalu vuandanga onkento kena ngambako munanzo wako onkento unavo nkundia onkento unavo muntu kikilu lufete toma mokena ngayandi lufete vanga oluzingulweno ekintwadi lidinavo akipapa bana bena yenzavo minamia ngolo mama ngolo kwa nkento luyambula okikalanga mbote okidikutu vananga kiese kompasi dikutu vananga pasi kwa nikikilu dikutu vananga kwa eno akipapa Thomas zibula kikilu matu lwawa onkento unavo nkundi ako kikilu kefete kala onkento kafete kala kikilu nkundi ako muntu kikilu lutoma mokena ngayandi kelukadingi kikilu yenchue kameniko kuna kwa nkento venoma yakala maingi osalanga kanchi onkento nikazeko talukwa kebakanga kontuka ngonde kaze oko venoma yakala mankaka kebe mokena ngayo nkento ko yani vomo enevo kekuza vavo nkento tangu zankaka nzala kenaza odia kita sosa ovo nzala za mbala kenaza ovo mbala nikazoele duka intango kekuza soso nkento kanti vo mama nkaka matadidi vo keza vo fineza okutungino wau tala inzimbo mbakidi ezi nki tuvanga omaya kala maka kebevangilanga oko kuzaya okutukovo
wabakanga kale nzimbo bamfitidi kale mtuka ngonde bamfitidi kuzaya oko venoma yakala mankaka menavo moko makokoto omoko mani ngatambi kya mpakasi omoko mandi menavo ngase dinkondo vana moko mankewa nani ubake dinkondo vana moko mankewa venoma yakala mankaka kikilumena mpile ya ina nzamya ngolo wana ni kutukaka kautili kelenda kubasumbila le kwako mtima wa ngolo enjimbu zani yani lunda kaka kelunda enjimbu zani yani onkento kalendi za yakovu njimbu kenazao onkento kalendi yoza yako vo wafiti lokala entsuka ngondo wabakili kale njimbu vonkento kutokungyovula kaka papa kajo wao njimbu wabakili kala yabakili zokala yamenefute mfuka yakeleza mbene bazofita kale mfuka okuku unatina kaka emmogo ya inavo ikuvana kaka enganje vo bikayambula kaka venoma yakala mankaka kikilu kabaze kwa untasa nkento venoma yakala mankaka memoenanga vo nkento unavo bonto kima kya sakanena onkento unakwanika kovavana mpasi vo kasukula kalamba kangutila ngwana kanti muna mama kaka matadidi vo mawei bavwandilanga yonkento wei bafete vangilanga wei bemokenenanga yonkento mayakala mayinka mazeo mayakala mayinka mazeo kikilu benaka kangase masoladi munankati kwanzo benaka ka izai kala kaka wasikila kumnanzo njimbo ketomazo kevananga njimbo konkento kuto kavova vovo ntsuki zambi kala sezina ntatu ya asinka ntsuki nginaza yani kekala kaka njimbo ko kiakala diampide yoyo kadi akitata akipapa bana bena yenzami ampile yoyo kikilu dodokolo dieno do mono wa mwana nkento ngita kuluvovesa vo kedu kutu yangalesa ngo mpasi kwa nikikilu dikutu vanganga mna chantima wei ngizi sompa na yomuntu kaze kutuko wei bevani nange mfuno kwa nkento wei basumbila nkento vokani ekinkuto kya fwadi ya vita ndonga maya kala kubevangilanga uko nkento voka divuati sikwaniko voka kenako niko vo kasumbi dikwa nifwadi ya vita diandiko kevuatako yakala kevanga uko kekondwa kwa niko vo kondwa kenawa yakala kene njimbo ku koko tokwandi omoko moko mani kemeziuka anko wa ukala mikala yani nkomi kaka kikalanga zao kikalanga yembata ku nkomi kaka iyakala diampile ya hina kenkento kikilo kutonda kavuanda yakwa te kuna lufu avo lwa kumavo boba nani otondao akipapa venema yakala mankaka kebezolanga konkento kendo kuntwala venoma yakala mankaka kikilu yani enjimbu zandi kezimoneka ko kanti njimbu zankento vokaza yakaka vonkento ame obakili kale ntsuka ngonde kafeti kunlandila kaka mpasi njimbu zazina bamanazo dia zamana kaka onkento kalendi sa simba njimbu muna mokoko kalendi sa mona ko vonkento binjimbu kenabia ovana moko bimpata kenabia ovana moko kafeti vanka kengole njimbu zazina badiazo kaka zamana ontimani bosi ukuluka luza yanga vo yena kipapa vonza miampile lunami au bana benami au kadika ya ontsoko kita vovela omaya kala maonson kanti venayo omaya kala mevangilanga mambo mamangita vovova vo dizeye vo mambo nge uvangilanga soba
kadi zayanga ovo onkento unu uta kuvuandila kako vavana utatonda maontono kanti zayanga vo ombazi bosike kumavo la kadi kuminiova omambo keta molenda diakako bunkike kala vanga vuna ke kala kuvuna oluvu ni vavana lukotelanga bosi umona vonkento bosike kala vaiko kumbazi kwenda suso kwenda bako yakala kumbazi mpasivo kamvana akake bikiuma kadingeyo yakala unayo nkento munakati kwanzo kukumvana nga lozituko kuzolele kovo kendo kuntwala vo mwene kaka vo binzimbu kabakili wane ya ine lumbu kadi sume bimfumbwa bietu twadiako ntama yaji mfumbwa kanti nzimbu ngeyo kutazovanako vo mona kwa kukaka vo onkento baki denjimbu nge ya ine lumbu lile kwa kaka kukala lomba yadya ina yantalu kanti nzimbu tomba vana kwa kunkatu kedina diambu diamboteko kindoke kyakina kadi wali usompa nene nkento yakala lufete kala kukimosi lufete kala ngindu mimosi lo kala bonto mika miambwa lo aleke la kukimosi la sikame na kukimosi vumwene kaka vo nge wa mwana yakala utavango mama mpile kwa mwana nkento kuzoleleko vo ndio mwana nkento kakala kendo kuntwala kadi vo mwene kaka enjimbo kafetezo mancha kawa weke fete kelenda kuto lundi lavo bimpate bia bivo kalundo vavan kelenda ko vinu maya kala mankaka nkumbu kwa nikaka vo yakala kinavo nkento kalenda ngogutisa dibe kumbokelela nga yakala kanti muna mambo matadi divo maki yakala kiki munakati kwanzo ndonga kebena maoko momambo ndonga kebevangilanga moko uwana ni kumosika utili munakuba sumbila vontampato ovo kinkutu ovo kimakadi akwandi mpasi kwani dikalanga mpasi kikilu dikalanga vene uwana akento ndonga kikilu beta dila ndonga kikilu unakwani munakati kwa njwanya longo kanti kikalanga yekieseko kikalanga kwani yekieseko jamu dankyo yakalo mambo kakumvanganga mana mambi yambi kaka oyakalo mambo kakumvanganga kemekungiangalesangako kena kuti yekieseko kya longo kivuandilanga munanzo bika kwani kaka yavuanda munakumakia wana kanti oyakala kebe moke nangako oyakala kaze kutuko wei utomeseno angon kento kaze uko yakala kekala kaka enjimbuko yakala kekala kaka enjimbuko maonto kento kavanga wa unkiamfunu kwa nikaka wakalavo ye yakala nginadi ya munakati kwanzo kanto mambo kemena makia kalako omambo uvanganga kimekungiangalesangako ketumoke nangako kukumvananga njimbuko ketu sevangako katuna bakundiko kanti kina kilwakavo munantangwa vombala kozolele kwenda duka monokuza vavi kiwa una kutufiti kadila ngonkento kena kovo bonzovo nani ngamba kumunankati kwanzo kanikutu vo ngamba be muntu mpekene kadi munantangwe ya inavo twavangwanga vo nkaka zetu bavangwanga vo ngamba za mindele nyokonwa kebefitu wangako bevangila ngesalu yao muna ngolo kebe kala kikilu bamboteko muna kumakia nkingamba bena kanchu nkento wako tudidi munanzo nkento wako sompe kena ngamba akoko yani unavo nkundi yako unavo nkento wako unavo ngudi ya wana ufete tuma kuntomesa
ndonga kutu ikalanga vo nkento kakele yandi kina bevamba na kako nkento bakili kwane omuntu ankakoze to makumviengeze zote makuntomesa oyantikididiaka vo undi omwana nkento ame katwa vambanako kitwavambanako nkento amondi oyo kina wakelea ni munankati kwanzo kuzoele kumfano luzituko kuzoele kunsingika kuzoele kumviengesako waka kumini kwani vamoko mamuntu ankakavose nkento hapo akipapa eke akimoko nkelekea mpasi vo yamoke na yoyenu akipapa bana bena vo yenzamya mpile ya ibe na manzamya mbi moko mama na simba ngase moko manke wa masimbe edinkondo ovo tambi ya mpakasa ketukadilanga wa unako kani kabya yingiko ebya bina bya kete kwa nikaka kani uvene be kwa nkento kiesi kwa nikikiludi kutufana kani kutu nkento akusala kesalanga kantikina vungeye yiuna vuyakala mnakati kwanzo kani fya kete uvene mpe kwa nkento akuvo sumba kani nkio sumba sumba kani nchampa to ya ina to mweno kwa kuna ya gyangalese wasumba diambo te kwa nikikiludi kalanga tuvanga vo bakento betno bakumanga vo se kundi yeno kikilo lutuma kalan lutuma moke nanga kikilo eke aki imoko nkelekea kwa yeno akipapa malongi mama mvene dino mwene vo diambote obaka wasadila dino mwene vo kivovele diambote ko kuvangila dioko idina vo matondo kwa njambi vo kutuvana diaka engolo bosinkuiza diaka vo kutuvana diaka umavimpi bosinkuiza diaka mpasi twamoke na diaka emoko kyankaka mwamundi ingeto yaki kongo idina voluto masala yoyo